Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei theilayna paloupui tuang e. Matthew kabamv 11, karian 11 khou rui 15. Mi ganv khou tei Jisu rui meic kangdai khou sa the, Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, ntumei guay rui puanhmei pang khou duilupmei John suang daihmei ganv khat sini nai kanmei he. Kum khwan sini tingkauh guangcdic khou nthiam liangmei tei rui kakhang suang dai e. Duilupmei John ganv khou tei rui thauna ntaw nganvna tingkauh guangcdic hei bantan pana adaw gut bam the. Kumna pumtan naimei nunc rui mi hei asutna laa the. Kalam thu John guang mak san muhzwng nunc khatni riakdanv rui dinc kasuaklou khwan e. Nangniw laalou ni thei guang punimei Elija kiu kamei hei the. Chu khang nuh kuan naipuimei tei chu kandiu. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ai rui muhzwng Elija ta ndiu guanglou rey puni. Malachi chapter 4 verse 5. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu. Reinung tuang muhzwng tuang latrik khou kumna hylou khwan e. Khrista guang mak khou, Messiah guang mak khou, katuang muhzwng Elija guang rey nina de twna hylou e. Heikumna mei tuang latrik tei Malachi, muhzwng Malachi, kabamv 4 karian 5 khou aniu rui pat tow e. Kum bam khwan sini sei tuang gaychamv khou aniu guay ruina kinglou kan the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa kan e, Elija tei, guang punimei Elija tei guang kan the. Heikum bazaeng khou ruina, mei Elija, khwan bammei Elija kiu John the Baptist ta the. Kumna kamei ruina, ntumei guayna khou rui puanhmei, maansei pang khou daic liangmei thu John the Baptist re. Heikumna tingkauh guangcdic khou nthiam liangmei tei rui kakhang suang dai da di hei twna salou e. John the Baptist hei mei theihmei ta tiringcthaulou kan mak ge, tian 5000, meic 5000 tei tulou kan mak ge, dui ta zauh tiguahlou kan mak ge. Heikumna kamei ruina charyn charynmei tuang taanv talou kan mak ge. Kum khwan sini kata hei daic liangmei maansei the twna saloumei tabui zaeng khou rui cho? Aniu kakhan chui khang nai e, aniu matai khang nai e. Kaipouc Ravguangc ruina, Kaipouc Jisu Khrista ruina kamei hei daic liangmei the twna sa bammei tabui zaeng khou rui cho? John the Baptist hei niamh kaimeipu e, niamh thaymeipu e. Ai thu kaphay tuang, kaphay thuap riangna sini ri pat khang biu makmei de twna kamei sa kan e. Khrista ta riumei ganv khou kamei ruina kaziap nunc khou, hei tei Ravguangc lauziuna kandihmei nunc lagaloumeipu the twna dinclou kan e. Heikumna kamei ruina Ravguangc guangcdic khang rui, nchumhmei khang rui twna khwan khat swna, tazek ram khou, seipung ram khou, lunglaymei tuang duilupmei tei kamei rui kaudauhna meic nunc khou tiilou kan e. Kamei ruina chaeng kasiamhmeipu e. Chaeng kasiamh ting tho, Khrista guang puni the. Guloumei kaganv guang puni the. Kakuay kalikmei guay tei swn ting tho, nku bammei guay tei hei, taratmei guay tei hei swn diau tho, thuan tho twna kamei kau bammei khwan ti e. Heikum bazaeng khou ruina, sei hei Khrista tuang lat tei guang tang bam the, kamei hei daic liangmeipu e twna samei kiu thu. Kamei Khrista ta ariumei ganv khou Mary ruina Elizabeth kai thu ariu ta khang tanmei ganv khou tei, Jisu le John the Baptist nei na bam khou bam de, kumna sini neihlana kathuan thaumei tuang tei neihlalouna Khrista ta laaloumeipu khatni Khrista ta kapui bung lungc khou rui swna thaymeipu hei daic liangmei twna aniu khou laalou khang nai e. Tabui zaeng khou rui mi hei sa tuang cho? Tabui zaeng khou ruina John the Baptist hei daic liangmeipu e twna sa tu cho? Guay Ravguangc guangcdic khou thu niamh thaymeipu, niamh kai thaymeipu, siamruai sw thaymeipu hei Ravguangc guangcdic khou thu daic liangmei de. Niamh kai ti thei, siamruai sw thay ti thei, aniu maansei guay mikzauc khou thu mpangmei kum, pagimei kumna laalou e tiki, Ravguangc guangcdic khou thu hei tei daic liangmei, akhatni ningtingmei, kauh liangmei e twmei tei aniu khou tithaylou tuang the. Kumna zaeng khou ruina nziandiangmei guay thiu, asei hei John the Baptist ruina aniu maansei kaguayna khang huayney khalou diu. Khrista guang nimei tang khwanna, lungniamna, lungning zaengna, akhatni lungning khou laan patna lunglaimei tei naina, kamei guang nimei ta changphangna bam khang, khatni lungniam thayna bam khang, kamei ruina aniu khang maansei guayna khang huayney khaloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.